engawuqawulule nje umzimba wenkosi. Ngenxa yokuba baninzi phakathi kwenu abaswele amandla nabayimilwelwe banele nabalele ukufa. Kuba xa besizicalula ngesibanga sigwetywa, sigwetywa nje ke siyaqeqeshwa inkosi ukuze singasingelwa phantsi ndawonye nayihlabathi. Ngoko ke bazalwane bam, xa nihlangene ndawonye ukuba nidle nilindanani. Kuba ke ubani ulambile makadle ekhaya ukuze ningahlanganeli ukugwetywa. Ezisele ke indawo ndozilungisa xa ndithe ndafika masithandazane. Masibulele kuYesu Hot of Puchev. Igama lenkonzo.
egameni kaba ubishop lebitso la the bishop ukuthi mandivakalise kwamkeleka kwenu ngale mhlaba twalisa amela ka urina ka fela kalo mona kubonana ebedeni bexesha bona amrawandango yona etelele le nkonzo esinayo ebika atla samsebetsi ka hona mona tla fasi la bika le kereke ya slikana inkonzo yomqondiso kereke ya poniso inkonzo esizathu kereke ya ponso uqolo lenkosi malibenani ndingalibalisanga ndizawunikela kutata isasinyanako tla nekela inkonzo umndate yobusuku nemsebenzi wayo umsebenzi obusibuna kuleli lizwi lokuhlambela isidlo le insila ukuhlapela uqolo lenkosi malibenani ngupawulos lo Paulos yena usebenzisa la mazwi usebenzisa amantswana kubantu basekorinte bathu makorintiya ngezizathu tlasamabaka kuba ke singenaxesha lakuba sishumayele banina kuyawurera kodwa okubalulekileyo namhlanje bafela sabuhlokwa koku kwenzeleni ukundikhumbula etsetseni ungikula uqolo lenkosi malibenani ngumntu okwelihilile imotho fela olihilili ihambela kakhulu ke nakwamanye amabandla itsamayela fela makereke tse ding ikhaya lami likufitshane namatshetshi le lapalake le haufinya le kodwa machechi umcimbi wasemthembe yomthendelo kuyaziwa ngamatshetshi kabona silikanisena uqolo lenkosi ke machechi malibenani koku kwenzeleni ukundikhumbula sela ke tsetseni ngikula okubalulekileyo kwisipho senkosi sabuhlokwa silalong sa morena bonile upawulos ingxakeko ezikhoyo Paulos tsetse ka rabatho uqolo lenkosi malibenani ngoba abantu aba basele amandla batho ba hloka matla abanye bayimilwelo kanti batho bacinga ba baphilile philisa handibonana ba ingozi yabo kokuya esiveni senkosi Nkosi yabona kuya silalo engakhange sa morena basicalule ngokwabo basohlola bona koku kwenzeleni ukundikhumbula tsetse ngikula uqolo lenkosi malibenani ngale nkonzo singayo sebetsi mruhona mona asizanga ngakuphela kwankonzo ela tla ka utlwaela mre ako sikhumbule ipapala re ako hopotse sikhumbula apho sivela ngakhona se bori ntwante ako sikwenzela ukukhumbula tsetse ngikula uqolo lenkosi malibenani besinenkokheli sisenayo nangoku etapeli naliyona enesizathu ene mababe zokuba imele endlu kule ndawo uqolo ngasebenani abanye abantu baneziva bana zibhalwe emzimbeni simane wa ezinye zibhalwe enhliziyweni ngotsi noma